Kontras dengan benang kusut konflik keluarga Pak Tarno di tengah kondisi memprihatinkan sang pesulap usai terserang stroke. Komika Dustin Tiffany ungkap sisi lainnya di balik dunia komedi. Dikenal kocak dan kerap dijuluki Lord Batu karena kebiasaannya batuk terus-menerus. Dustin mencoba unjuk gigi sebagai penyanyi. Inilah momen yang terabadikan kamera tim News Sensasi Hot saat Dustin, Jenda, dan kawan-kawan bersiap melakukan proses rekaman. Ya, halo pemirsa News Sensasi Hot, gue Dustin Tiffany. Gue di sini karena apa? Ya, gue di sini karena untuk menjalani salah satu passion gue, sisi lain dari gue, yaitu gue berkegiatan untuk bermusik. Nah, di sini gue pengen take vokal bareng juga teman-teman juga, serta nanti gue akan ngasih kejutan buat teman-teman. Gue sendiri punya bisa dibilang band ya, itu bentukannya DJ karaoke ya. Dan di sini ada personil-personilnya. Silakan gue perkenalkan satu-satu. Oh, salah satunya udah ada yang rekaman juga. Tuh. Nah. Saya kenalin, ini salah satunya Mas Budi. Sebagai DJ, lu ntar ngisi suara juga apa? Cuma musiknya doang? Enggak, di sini nggak ada perkusian, kita nyanyi-nyanyi aja dulu. Oke. Kalau perkusi adanya di live. Oke. Sekedar membayangkan bagaimana Dustin di balik dapur rekaman, tak sedikit tentu yang sudah menyimpul senyum. Dustin yang jenaka dengan segala kelucuannya, selalu bertingkah saat rekaman hingga memecah tawa teman-temannya. Sejak masuk ke ruang rekaman, Dustin sudah jumawa duluan, menyebut grup mereka sebagai penerus boyband Westlife. Tapi saat rekaman berlangsung, Dustin punya cara tersendiri untuk menghadirkan sesuatu yang berbeda yang tidak akan ditemukan dalam rekaman penyanyi profesional sekalipun. Nah, kita penerus Westlife, Backstreet Boys dan lain-lain, makanya kita langsung merecording. Kalau bisa bilang take vokal berempat. Nah, bagaimana hasilnya? Nih lu denger sendiri. Oke. Tembak, tembak, dor, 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 dor. Tembak, tembak, dor, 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 dor. Berbalut kelakar khusus untuk Dustin. Teman-temannya menyebut sudah menyiapkan track khusus berisi batuk Dustin di sesi rekaman. Dan ada saja istilah yang meluncur dari mulut Dustin. Suara khas dirinya disebut sebagai topping dalam dunia musik. Panggung aja kalau mau bikin aneh-aneh. Iya. Ini oke ya, ada toppingannya juga. Toppingan. Ini cuma istilahnya Dustin aja yang ada kayak gitu ya. Aku yakin kan kalau rekaman manapun nggak ada toppingan-toppingan. Dan bukan Dustin namanya, jika hanya melakukan rekaman saja tanpa bersikap jahil kepada teman-teman. Benar-benar niat. Dustin menyiapkan sejumlah belut yang masih hidup. Sebelum digoreng, Dustin menggunakan belut untuk membuat geli teman-teman dan seketika memecah suasana seisi ruangan. Nah, gue pengen surprisein teman-teman gue dari hura-hura. Nah, gue bawa apaan? Bawa belut. Gitu. Halo, teman-teman. Bantuin. Tapi terima kasih lo, maksudnya udah ngebantuin juga akhirnya belut kita yang nanti bakal kita goreng. Nanti jadi kita party belut ya. Party belut cuman bawa 5 ekor kok, kayak mana caranya? Buat aku sendiri aja udah habis ini. Buat Bang Jena sendiri udah habis. Udah habis ini buat aku.